Hi, hello everyone. Welcome back to the channel, The Land of Ang. Aro apni khan logote aji la update dibole ahi kena ase. Hoilebi first COVID-19 la opor te apni khan ke janai dibole mon ase. 383 sample test kurise, etu majot te 104 positive cases report hoi ase aji. 62 cases ase Dimapur laga, 18 ase Zunheboto laga, 17 ase Kohima laga, five ase Wokha laga, aro ekta ekta ase Mon aro Phek laga. Aro jua kali samtak district wise la cases enika ase. Asymptomatic te Dimapur 647, Kiphire 0, Kohima 362, Longleng 0, Mokokchung 11, Mon 109, Peren 21, Phek 13, Tuensang 4, Wokha 7, Zunheboto 7, aro total ase 1181. Mild case te ekta ase aro with oxygen ekta ase, etu duita bi Kohima laga ase koina janai di ase. Etia moikhan district wise la recovery enika ase. Dimapur 167, Kiphire 0, Kohima 130, Longleng 3, Mokokchung 7, Mon 39, Peren 231, Phek 15, Tuensang 42, Wokha 1, Zunheboto 5, aro total ase 640. Nigos Hospital and Research Center, etu Dimapur laga etu hospital, August 3 Monday para khuli jabo koi kena etu khobor pai ase aro apni khan ke janai di ase. DC Dimapur para July 30 te order issue kurise ki etu hospital unseal kuribole karne aro tahan ke service to resume kuribole, service to aro start kuri jabole karne koi kena etu nimite OPD, emergency, casualty, inpatient admission, deliveries, operation, vaccination, etu khan sob Monday para shuru kuri jabo aro khuli jabo koi kena apni khan ke etu janai di ase. Deputy Commissioner Mon Thawa Salin IAS para order olaise ki Mon Town aro subdivision Phomching aro Tizit aro 7 days, 7 din lockdown extend hoise koi kena etu August 3 para loi kena August 9 tak extend kurise koina etu khobor apni khan ke bi janai di ase. Aro etu lockdown time te home delivery service tu thaki jabo koi ase, etu 8 AM para loi kena 12 PM tak thakibo aro etu Monday to Saturday etu service dibo koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aro home delivery laga contact khan moi description te likhi na rakhibo, apni khan tate jai kena phone kuribo pare koina etu bi apni khan ke janai di ase. Nagaland State bi One Nation One Ration Card scheme bhitor te ahi kena ase koi kena moikhan etu khobor pai ase. Food Minister Ram Vilas Paswan para koi ase, Nagaland ekla nohoi kena Jammu and Kashmir, Manipur, Uttarakhand etu states khan bi One Nation One Ration Card scheme bhitor te ahi kena ase koina etu khobor pai ase. Etu scheme para 65 crore beneficiaries khan National Food Security Act etu bhitor te takhan subsidy ration etu kote hoile bi etu pai jabo koi kena etu khobor pa apni khan ke janai di ase. Aru etu scheme One Nation One Ration Card para beneficiaries khan ration nohoile ba chawal khan etu National Food Security Act etu bhitor te fair price sob kiman ase country te etu ekta ration card para he etu lobole paribo koi kena etu khobor apni khan ke janai di ase. Opposition leader DR Zeliang para governor laga intervention, governor ke ekta request kurise ki etia laga six session 13 Nagaland Legislative Assembly etu 3 din karne extend kuribole karne koi kena letter tu governor logote likhise ki 3 din extension karne, aru etu extension tu ki karne koise koile ek din para important discussion khan tu etu khotom nohoi. Kile nimite 23 years laga Naga political talk etu bi ek din te khotom kuribo naparibo. Etia aru coronavirus la pandemic ase, etu sob important kotha ek din te khota kuribole naparibo. Etu nimite governor logote business te 3 days, 3 din etu extension manga etu apni khan ke bi janai di ase. Aru Indian Defence Wing laga yate ekta moikhan logote advertisement ase, Manipur, Nagaland women maiki khan logote etu military join kuribole invite kuri ase. Aru yate aru recruitment karne online application tu July 27 para shuru hoi kena August 31 tak etu khuli kena ase koina apni khan ke janai di ase. Aru online registration laga link moi description te di kena rakhibo, apni khan tate jai kena check kuribi koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. DC Zunheboto para notun order issue kuri kena ase, aru etu order tu kali August 3 para dhuri kena jabole karne koi ase. Zunheboto district bhitor te kun manu ahibo, tahan medical fitness etu lobo lage, aru movement permit authority laga hat para lobo lage. Kun logote etu document nathakibo, tahan ke district te enter kuribo nadibo koi ase. Aru alag district para ahise koile tahan ke 7 din, 7 days home isolation te rakhibo koi ase. Aru district te total lockdown to every Wednesday aru Friday thakibo koi ase. Aru alag din te dukan la timing thakibo 7 baji morning para loi kena 4 baji sam tak. Aru sob manu face mask use kuribo lage, social distancing maintain kuribo lage. Aru kun manu etu guideline aru order follow nakuribo, tahan ke punish kuribo koi kena etu order apni khan ke bi janai di ase. Aru yate khobor pai ase ki Home Minister Amit Shah tai bi COVID-19 positive test hoise koi kena, aru tai Twitter te request kurise ki tai logote kiman manu log kurise, tai logote kiman manu contact thakise, tahan sob bi COVID-19 karne test kuribole karne koi kena etu khobor pa apni khan ke janai di ase. 96 years old World War II la veteran etu Italy laga ase, aru tai la naam ase Giuseppe Paterno. Tai Italy te sob pra oldest student ase koi kena moikhan etu khobor pai ase. Aru news agency khan la report hisab te tai bacha time pra he kitab puribole likhibole bishi interest thakise, hoile bi family bishi poor thaka pra tai khali basic education etu he loi kena thakise. Age 31 te tai high school khotom kurise, aru etu piche te tai World War Navy te enroll kurise, aru khotom hoa piche te tai wapas jai kena railways te kam kuri jaise. Hoile bi tai la mon te etia nohole ketia bi nohobo koi kena tai 2017 te undergraduate etu course karne tai admission kurise, aru tai aji history, philosophy aru top honours loi kena aji tai undergraduate etu khotom kurise koi kena etu khobor pai ase. Aru tai undergraduate kura university ase Palermo, Italy te. Aru India te etu ase Hyderabad te, 51 years old Mohammad Nuruddin, tai class 10 exam 33 years appear kuri kena ahi ase, aru iman sal he tai enika fail hoina ahi thakise. Aru tai class 10 la exam 1987 pra he appear kuri kena ahi ase, aru etu sal ase tai ke 33 years hobo. Aru tai fail hoi thaka toh tai English subject te bishi weak hoa karne koi kena etu 33 years tai enika fail hoi thakise. Hoile bi government pra etu sal 2020 toh COVID-19 laga pandemic ula karne koi kena kiman ta exam thakise, etu khan sob takhan exam kurise, maaf kurise. Etu nimite after 33 years Mohammad Nuruddin tai pass hoise koi kena etu khobor pai ase. Aru Police Baptist Church Mon Youth Department pra online gospel song contest etu solo category te organize kuri ase koi kena etu apni khan ke janai di ase. Apni khan screen te dikha etu contact number tate call kuribo pare, nohole moi description te etu contact number likhi na rakhibo, apni khan tate call kuri kena details khan uthabole pare koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Rifleman late Matna Konyak, tai moi la hometown laga ase, 4th Assam Rifle laga. Tai la last rite aru tai last ghor punchise koina etu apni khan ke khobor di ase, aru tai ke full military honor pra tai la last rite toh khotom kurise koi kena etu apni khan ke janai di ase. Aru tai logote last homage aru condolence dibole commandant, officers, JCOs, ORs, Mon Battalion laga aru KU president, KSU president, police personals, civil administration aru well wishers khan bi sob thakise koina etu apni khan ke janai di ase. Aru Mon Battalion la commandant pra assurance dise ki family logote ki support lage aru ki dorkar ase etu Assam Rifles tahan pra madad kuribo koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aru yate ekta khata short video footage ekta ase, etu apni khan ke dikhai dibole mon ase. Tai la hometown te wapas ana aru tai ke receive kura laga etu apni khan ke dikhai di ase. Aru moikhan la Ao brothers and sisters khan logote Chingramong festival laga khushi aru salam janai di ase. To etia karne iman he, aru notun khobor thakise koile apni khan ke punchai thakibo. Thank you viewers, thank you so much for your love, for your support. Sob manu hoshiar thakibi, stay home, stay safe. Thank you.